Ya kan? Lihat orang-orang bahari bila bapak pada kada diasi oleh anak. Nak, nyawa naklah sekolah. Sakalinya sekolah inya. Singgah di paman pentol 2 jam. Buliknya, bulik song-song hari ini mae nya. Ya kan? Tapi nang kuitan menyanyangitnya behimat lah kada tetap bapak pada kada ada istilah menyanyangit. Seandainya mau sangit dua, oh ikam ini pintarnya, beruntung betuah baganal bener pangkat nyawa, kayak itu tak. Tapi bisa juga mau nempeleng sambil, tempeleng sayang. Jangan untuk oma pintarnya bungol ini, aduh, mana pintar mana bungol, ya ibah pintar bungol tak. Ya kah? Nah itu orang bahari itu melajari kita. Oh tong, sini tong. Kenapa nyawa ada maasi tong? Oh ada bagusnya orang bahari. Nah itu kesimpulan sederhana yang kita bahas minggu tadi. Mudahan kita nang tatuha sedikit kawa mawasiati lawan nang anum. Mereka kadang mau utamakan bewasiat masalah dunia karena dunia sudah Tuhan nang maturakan. Nang diwasiati buhannya tentang tugas dijalaninya di dalam dunia ini apa? Malahan ketika itu mereka memadahkan hati-hati naklah nyawa lawan dunia, hati-hati nyawa tonglah lawan dunia. Amun nyawa sudah tercintai lawan dunia, ciri nyawa tercintai lawan dunia ditinggalkannya nyawa, sakit hati nyawa. Karena itulah prinsip dunia, datang untuk menggoda dan meninggalkanmu. Oh jar kuitan nih bang, terjadi berusaha si anak gagal usahanya ditawakan dia oleh kuitan. Kenapa jadi tertawa kuitannya? Alhamdulillah si anak tahu lawan dunia. Itu bang dunia dasar menyakiti. Amun nyawa mengikuti dunia berhikmat, tak sakiti nyawa berarti nyawa tercintai sudah lawan dunia. Nah hebat orang bahari itulah. Mudahan. Tapi kada apa-apa menguti dunianya, kada apa-apa. Yang salahnya itu memasukkan dunia ke dalam hati. Kalau kau bungkas kulkas buat dalam hati, dalam kantong jangan muat. HP buat dalam hati, ya kah? Di kantong bisa gugur rajinnya. Nah, kemudian yang keempat. Yang keempat kita hendak guring itu apa yang digawi? Karena kita guring ini saudara mati. Yang keempat adalah bertaubat kepada Allah atas kesalahan dan ketaksiran atau kelalaian, kekurangan, kurang fokusnya kita mengutamakan Allah atau taksir karena. Nah jadi bagusnya kita hendak guring itu astagfirullahaladzim itu maulidan istighfar ya Pak, istighfar astagfirullahaladzim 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 dalam hati sambil bersambat, Tuhan ampuni ulun kadakar sanggup Tuhanai namang gawi berataan perintah pian, ulun kada sanggup meninggalkan berataan larangan pian. Beristilah juga sudah ulun berhimmat tatap ulun tercabur Tuhanai ampuni ulun. Itu isi istighfar tak. Karena kita ini kada pernah lepas dari dosa. Bujur Rasulullah itu mengatakan kullu bani Adam khatta'un. Berataan manusia itu bisa tergugur ke dalam kesalahan dan dosa, ya kah? Wa khairu khatta'in at-tawwabun. Tapi ada jalan keluar. Lebih baik orang yang banyak salah itu merasa bersalah dan bertaubat minta ampun lawan Allah Subhanahu wa taala dengan harapan kita bulik kena kada disariki Tuhan. Ini mana menggawi maksiat behimat minta ampun kada suah bulik pukuli orang. Bujuran. Yakanya itulah ibaratnya tuh kita kada bulik ke rumah. Nah jam 12 sudah ngapa nyawa kada bulik. Ikam bilanya kada bulik nah jam 1 unda pangkong. Tapi setelah kita membuka kita berasi ulun minta ampun maenah ulun ini ulun ini diterima oleh kuitan bulik insyaallah kada jadi pangkongan tadi. Seandainya di pangkong dia paling begamat manulusakan kehendak pangkongan tadi aja. Ya Allah mudahan. Sedangkan Allah Ta'ala Arhamur Rahimin, paling penyayang daripada orang yang penyayang, lebih penyayang daripada kuitan. Ya kan? Bahkan kuitan itu sayang lawan kita, itu bukti daripada sebagian kasih sayangnya Allah lawan kita.
Allahu Akbar. Nah, orang yang bertaubat itu adalah seperti orang yang kada berdosa lagi, kaman la dzanbalah. Orang yang bertaubat sama kayak kada berdosa. Itu hebatnya orang yang bertaubat. Asal taubatnya bujur bertaubat. Tuhan lu minta ampun Tuhan enak. Banyak banget ulun bisi salah, tahuin enggak ya Tuhan. Nah, ya lah Tuhan tuh tahu sebenarnya, cuman kita pengakuan dari kita tuh dicari Tuhan benar. Usaha dalam meminta ampun itu dicari Tuhan. Makanya dianggap Tuhan kada berdosa. Jujur Tuhan tepeki malaikat tepeki kesalahannya. Allahu Akbar. Bahwa arhamur rahimin, bahwa ghafurun rahimun. Luar biasa lah. Nah, taubat di sini bisa diartikan bahwasanya kita itu banyak berisi salah tentang masalah zahir, atau salah kita tuh masalah batin. Kalau kita bicara masalah batin itu nyata bener kita nih betuyuk bener salah kita. Masalah batin kada ingat lawan Tuhan, tak cintai dunia, kada ingat bersyukur, tak lambat kita ini dalam bertaubat, kita koler menuntut ilmu. Ayo itu batin semuaan, nang di dalam semuaan dosa nang kita sadar atau kada sadar, minta ampun kita lawan Tuhan. Nah, kalau bicara masalah zahir, kita bergamat untuk mencoba kada tak salah, mencoba kada tak salah. Nah, jadi kita tak salah lawan Tuhan ini kenapa? Mungkin inilah dalam istilah ilmu tasawuf itu karena kita dikuasai oleh nafsu ammarah. Bahasa keren kita wah ini nafsu ammarah itu kita mengutamakan kepentingan diri seorang. Kita mengutamakan diri kita aja. Tadudi mengutamakan Tuhan tuh tadudi. Tuhan didudiakan. Itu ngarannya dikuasai nafsu. Sembahyang pina mengoler, alasannya tak unija pasti kembali ke wadah seorang. Koler itu nafsu tak, ya kan? Koler itu atau lapah, koler lapah. Jangannya ini dasar bujur mau utamakan Tuhan, lapah tuh hilang. Puasa wayah-wayah awal lawan akhirnya, ya kan? Hari raya penyongsongnya tulah kalau sigit di muka para peimaman. Jadi para peimaman tuh supaya mendengar lah, karena baca imam ini ada tahu bacaannya sembahyang hari raya. So sembahyang Jumat jangan suka baca juga lah. Cuman ada itu orangnya ada, cari jabian orangnya. Ya kah? Bersedekah pina berat benar. Pasti sudah kita tuh mengutamakan kepentingan seorang. Kok koler dia membagi duit kena berkurang duitku. Ayo kembali ke seorang kada kepentingan pribadi kada. Pasti kalau mau utamakan Allah dikatakan orang itu imannya sempurna. Insya Allah nyaman bener orang tuh beribadah ya kan. Luar biasa juga ya kalau lah. Nah, kalau kada kawa kita sama itu ya minta ampun tadi. Sembayang subuh ranjak mangtodo, ampuni ulun Tuhan ulun kada kawa bangun kalapahan ulun goreng aja jam 3 ulun Tuhan pian tahu aja toh, tahuin aja Tuhan. Nah, ya kan? Ampuni ulun Tuhan ulun dah nak bener bersedekah cuman kenapakah jadi iblis ini banyak benar. Minta ampun terus tuh kita. Padah barang. Sembahyang, puasa, berzakat, apa aja tuh ibadah. Bilanya orang itu masih dikuasai oleh kepentingan diri sendirinya, sudah kisahnya habis. Pasti dah koler, lapah, uyuh, apakah alasannya? Yang kembali alasan itu lawan seorang. Kada jauh-jauh kita mencari tarawih itu pasti kita cari nang capat, ya kan? Tarawih itu kita cari nang capat. Mun kawan nang ada 10 menit lewat 5 menit 15 menit tuh lah tuntungan sudah. Imamnya ini lah guru olahraga kira
Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim Allahu ahad dia suaranya Al-Haqqumah tertinggal wal asri tinggal itu kan bacaan subhanallah nang di rukuk lawan di sujud ditinggalnya subhana rabbiyal azim wa bihamdihi tinggal sunatnya subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi tinggal sunatnya jangankan itu amin ditinggalnya waladhdallin amin itu ditinggalnya sunatnya ya nang waladhdallin Allah assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi maka memuji pulang lawan imamnya ini nang bujur imamnya ada di sebelah kampung ada nang sejus ya Allah oleh rebana tupangnya kasih tuh dihapaknya tupang bihimat bapak jaring itu amalan banyak sombong ya kan bagusnya orang sudah sejus membaca tarawih itu nasurahnya semalaman sambarnya sombong seorang apa iya nang ibah tarawih itu berurut kecepatan 10 menit 15 menit itu cepat bener dapatnya kai umpat sekali belajar kai ini baik unda di rumah mau ngopi lawan ini 2 rakaat dapat unda lawan ini bahantuk ya Allah ada kau bahantuk pokok layan ya kai ada kau lagi kai bangun ya Pak kan bujur juga ya Allah kasihan ya Allah nah jadi kenapa jadi kayak itu nah perlu kita minta ampun doang sudah baca Quran hanyar sebaris membaca Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim berapa lembar Yasin nih aja nah membalik sudah nih bila pina banyak lembarannya sadaqallahul azim Al-Kahfi kah malam Jumat koler benar tuh dong nah jadi masih lagi dikuasai oleh kepentingan pribadi. Nah dari justru karena itu kita minta ampun. Padahal bulan puasa itu lah iblis di apa jurang? Diikat, dipenjara iblis di penjara. Berarti kita di bulan puasa tuh nang dilawan nafsu aja sebuting musuh nang batampai nang musuh di awak seorang tuh. Nafsu aja sebenarnya. Tapi ternyata banyak nang kalah berarti harap nafsunya. Berarti harap kepentingan pribadi nih. Allahu Akbar ya Allah. Mudahan barangnya kita kada kawa menggawi nang sunat itu banyak nang apa kawa barang nang sunat-sunatnya sholawat baca barang 10 sehari kawa ditingkatakan 50 sehari ditingkatakan 100 sehari itu kita begamar barang nang sunat-sunat tuh nah untuk apa kita menggawi nang sunat Rasulullah meninggali kita yang sunat-sunat supaya kita dihindarkan daripada jahatnya nafsu hebatnya Rasulullah meninggalkan nang sunnah-sunnah itu supaya kita jangan dikendalikan nafsu agar kita ini dikendalikan oleh hakikatnya nur Nabi Muhammad SAW di situ inti daripada sunnahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Di rumah kita gini ada jauh-jauh kita ke rumah di rumahnya. Nah ngerajak pian datangi di rumah tuh apa? WC. Ya kan? WC itu apa ya? Jamben. Nah ada tahu jamben wadah betakai. Nah di situ gin kita kawang gawi sunnah. Kawa menggawi sunnah di situ sebenarnya bertutup kepala sunnah masuk betis kiri sunnah bebasuhnya itu nah sunnah pakai banyu ya Allah pakai batu bisa juga itu banyak sunnah-sunnah di dalam WC jangan bepandir di WC sunnah jangan bepandiran mana berteleponan yang di mana yang ini panggil ya sambil mahajan ya nang merayu tuh salah sambet tuh pian nih jauh di mata dekat di tahi ya merayu tapi lemes pas dekat tahi orang dekat di hati ya Allah aduh sehgin ya Allah tinggal dulu HP
kecuali mau ditinggal HP di luar pacang di juntan orang, nah, buat dalam kantong ya Allah, tapi jangan di kantong sen, buat ke dalam kloset dah, habis kisah angkoy menangis. Nah ya kalau bertutup, nah orang berdiri nah jam 9 sudah. Nah, betutup masuk ke dalam WC itu betutup kepala. Namun kita kada ada berisi kopiah atau kada ingat membawa kopiah, kada ingat membawa kerudung, baju kita ini atau kupakan ke atas, atau tapih kita tuh kupakan ke atas. Dan sunat malului selawar di dalam ini pas sudah masuk. Malului selawar hendak betakai, jangan di luar jamban. Apalagi WC-nya WC umum. Ya Allah, ini nah bilang luar tanpa sabullah kelihatan tanpa jaka pang anum ada jeneng memalar nang tuha nih itu aja kulit pian pacol. Ya Allah ya Rasulullah. Nah mau di dalam kita mau mamacol selawar nang di dalam ini, di dalam WC masuk tuh. Nah pacul lagi di dalam, amun kada dipacul tapi kada di selawar namanya. Nah ya kah, nah amun kada ingat sangu kopiah, kada ingat sangu kerudung, helm ada di jamban, pakai dulu helm. Ada apa juga yang penting tertutup kepala. Kenapa jar hikmatnya orang yang bertutup kepala supaya jangan hilang ingatan. Orang yang bertutup kepala di dalam WC ingatannya insya Allah kada hilang. Tapi bila kada bertutup habis kisah memori napa ya semalam nang aku gawe ya aku berjanji napa ya nang pina kada peringatan kita tuh ya Allah. Nah kada ingat misalnya sangu kerudung, ada ingat sangu kopiah ya apa ya lah. Nah toko pakan gitu lah, nah toko pakan gitu, nah ulang kamu jangan masih punya. Nah, imbahkan ini betul kaya lagi. Ini di dalam WC lah. Ini di dalam. Amun di luar WC pian burit pian kalihatan. Jangan di dalam WC, jangan di luar. Ya, ada jamban udah di luar aja. Arah burit seikungan biar aja burit kelihatan asal muha jangan. Ya muha ditutupinya. Tapi pinandu orang buritnya kok pasti utuh orang. Nah tutupi sama itu kadang-kadang enggak ya kalau tapi nggak dada misalnya baju seorang baju ke dada. Nah ini minimal sama sekali pakai tangan tutupi, kepala kita nih nah kayak bebasuh bebasuh tetap bebasuh kita tutup ulang ya Allah. Asal jangan minta tutup akan kawan aja berarti berdua lah mesej. Nah kalau lah nah itu semuaan gasan apa supaya kita ini terhindar daripada kita ini mementingkan diri kita terus pak masuk lap langsung betakai itu keluar. Sunnah Nabi mana? Nah kadang kita buat sekalinya sunnah Nabi tadi ya kan. Cuman yang perlu diperhatikan lah anu selawar pian tuh jangan jerat mati. Nah amun jerat mati ya nang pas hatang anak bahira tetap bucirit insyaallah. Kenapa jarang jerat mati? Nah, jangan jerat mati selawar itu. Orang kada bisa lawar dulu aja nyaman lagi. Nah ya kalau lah Masya Allah. Kenapa ya jadi orang tuh sampai membuka lawan aurat? Kenapa jadi orang tuh sampai membuka lawan aurat? Karena nafsunya luar biasa di dalam dirinya. Apa koler berkerudung panas dan nanya kembali kemana? Pasti kepentingan pribadi. Seandainya mau utamakan lawan Allah Ta'ala biar panas di sandangnya ya kan? Aku boleh bakal kerudung ya, enak ada bagus semua aku kelihatan bakal kerudung makanya berbiha ya. Nah kembalinya kemana? Pasti ke seorang. Nah mudah-mudahan kita kok mengamalkan Allah. Cuman wah ini dasar luar biasa juga bang ya kalau lihat aja di jalan-jalan keadaan mendukung susu bonol nang kayak lampu taman burit nang kayak kararangga gonolnya mencungit awak ramping putih muha kawaja jadi artis be-make up harat bapupur begincu belok sando apa ngarannya tuh
skincare. Nintendo itu mainan. ICD nah ICD ya Allah mendukung dukung keadaan ya Allah. Nah lalu nafsunya makin menjadi-jadi ya kan keluar rumah tuh ya Allah burik membawa awak aja tuh supaya apa? Supaya dipuji orang. Kembali kemana? Pasti kembali ke seorang. Seandainya ini kada kembali ke seorang memuji Allah Ta'ala, biar aja bekerudung panas-panas ya kan, biar aja apunnya nah menutup aurat, yang penting Allah Ta'ala himung itu mengutamakan Allah katanya. Masya Allah lah, mudahan kita kaum gawi setidaknya Allah sudah menyampaikan. Nah ya lagi kah? Nah ya Allah, kada jarang kita menemui di taksi-taksi tah cawat kelihatan awaknya bebinian. Allahu Akbar, lebih rangkang mah pulang ya Allah. Iya nang benyanyi itu kayak di muka, di sana tempat lahir beta aja. Sekalinya sadar lawan nyanyian tadi, cawat pang kelihatan nih, maka cawatnya kena rantas-rantas sedikit. Iya nang dijawab oleh bebiniannya tersinggung nih, bilang hitam kalau hitam, bilang putih kalau putih, nah habis-habisah tuh berokok tuh dah tau. Allahu Akbar. Belum lagi kai nang melihat susu saballah kelihatan menyusui anak di WC, di taksi, di bis, di mana tuh di tempat umum. Kai mulai pal anam hendak ke Martapura, pal anam hendak ke Martapura, baimbai lawan acil nyusui anak. Di tengah jalan pal 18 menangis anak acil tadi yang mau kayakan ke susu yang kayakan ke susu menyusui anaknya ini. Tapi kena mau ampih menangisnya, sampai ke bandara. Di bandara ikam menggak ampih menangis tapi kujulung lawan kai susunya, jadi itu membisainya nih sampai ke Martapura. Anak tadi masih aja menangis, nang kai kan turun juga sampai ke Binuang, ya kan? Sampai ke Binuang nih. Pas imbah di Binuang, kai ini kicap-kicap sudah. Kicap-kicap tuh apa ya, model kacar, ya kan? Anak tadi masih aja lagi, ikam naknya masih menangis, kujulung susunya lawan kain aja. Sampai ke rantau, ditakuni oleh paman taksi, paman asalnya pian dia anak ke Martapura tadi. Iya, amnya aku ini berlebih sedikit ya. Aku ini mahadangi mamanya anak nang menangis tadi menjulung susu. Inya kok pada anak menjulung susu, aku kok hadangi jadi si Den kan kasihannya kayak menungkat di salawar kada dapat si Den. Sampai sekarang tahu iringi ya Pak. Allahu Akbar. Nah mudahan Kalimantan Selatan dijagakan daripada orang-orang yang ketujuh membuka aurat. Kenapa? Karena barangkali kenapa bala ini turun terus menerus, barangkali karena ada orang yang ketujuh membuka aurat di antaranya, dan bisa jadi yang lain ada juga. Nah ya kan, mudahan kita dijagakan itu Bang sudah. Nah selain itu kita berharap selalu minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minta ampun Tuhan nih. Pabilang gawinya anak buring bus ya isok mati. Ini buringku terakhir, minta ampun aja kita. Nah, selain minta ampun, bagus kita itu amalannya ketujuh beparak lawan orang saleh, walau seminggu sekali. Karena dengan beparak lawan orang saleh tadi, la yashqa bihim jalisuhum, orang itu kada bakalan celaka. Orangnya masih menggawi dosa, tapi nya ketujuh beparak lawan orang saleh, insya Allah ditolongiakan kawa meninggalkan kejahatan. Minimal inya masih menggawi kejahatan, tapi dapat syafaat. Rasulullah pun sudah bilang, syafaati li ahlil kabair min ummati. Syafaatku jar Rasulullah nang paling utama, nang paling gondol kubari lawan orang nang banyak dosa. Harap kata Rasulullah, orang yang berdosa masih lagi diberi Rasulullah syafaat, asal syaratnya jangan berjauh lawan Rasulullah. Nah Rasulullah tadi parak di mana? Lawan orang soleh, paraki orang soleh. Bila pian hendak awak pian berbau harum, paraki orang berjual minyak harum. Mon awak pian hendak berbau iwak karing, paraki orang berjual iwak karing.
Nah begitu juga kita hendak jadi orang soleh, paraki orang soleh, minimal kita selamat barakat orang soleh tadi. Beparak lawan orang saleh itu bisa di majelis ilmu, bisa ziarah kubur sidin, bisa membaca manakib sidin, bisa berkumpul-kumpul di acara-acara nang ganal-ganal, nang kebaikan. Masya Allah, mudahan kita selamat ya Allah. Nah apalagi yang kita harapkan mengkada syafaat, mereka itulah nang diberi syafaat, diberi izin oleh Rasulullah memberi syafaat lawan kita. Jangan jauh kita lawan peguruan, jangan jauh kita lawan orang-orang saleh, jangan jauh kita lawan walinya Allah Subhanahu wa taala. Di akhirat kena kita akan ditemukan dengan suatu keadaan yang mana para nabi dan rasul kada kawa lagi bepandir ketika mereka dipintai syafaat, wahai Nabi Adam, kami minta syafaat lawan tiang, urusakan kami lawan Allah Subhanahu wa taala. Apa kata Nabi Adam? Nafsi, nafsi. Daging belum tentu selamat tongai, nafsi, nafsi. Datang kepada Nabi Nuh kayak itu juga, datang kepada Nabi Idris kayak itu juga, datang kepada Nabi Ibrahim kayak itu juga. Tapi ketika kita datang kepada Rasulullah, apa kata Rasulullah? Ana laha. Sini buhan ikam beruntung, sini buhan ikam beruntung. Aku yang menyelamatkan buhan nyawa, aku yang merusakkan ikam lawan Allah Subhanahu wa taala. Walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Seandainya kita minta pertolongan kepada Rasulullah, minta ampun lawan Allah, Rasulullah mau memintakan ampun kita lawan Allah, lawajadullaha tawwabar rahima. Kita diselamatkan oleh Allah. Mudahan kita parak lawan Rasulullah. Kayak apa parak lawan Rasulullah? Paraki walinya Allah, paraki perguruan, paraki para ulama, paraki orang-orang saleh. Masya Allah. Insya Allah nih perlu ingat, kita minggu kaina mengadakan haul Syekh Seman. Nah jadi insya Allah kita membaca syair-syair pujian untuk Syekh Seman, dan kita bila sampat membaca manakib sedikit ya kan. Nah pengajian bang, bila sampat kita baca, bila kada makanan kita mempina asa uyuh sudah lapar, bina ada nang raum makanan kita langsung ya kan. Nah jadi 60 minggu kaina Dzulhijjah tuh pas malam ketiga kan, malam keempat lah. Nah jadi kan haul Syekh Seman 2 Dzulhijjah parak aja tak. Jadi berkat kita mengadakan haul Syekh Saman, mudahan kita dapat syafaat itu aja. Mudahan dapat syafaat. Paling kadang kita terakhir hendak mati ketika hendak meninggal dunia kena dapat nang hendak kita dapat. Apa itu? Syafaat dan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan kita kada pernah terpisah lawan orang-orang saleh, kada pernah terpisah lawan wali-walinya Allah, kada pernah terpisah lawan perguruan yang mana mereka itu adalah hakikatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan ya kan. Nah, jadi kita tuh betar mengenal mun ada ya kan, dan ada kita bareng menyewa kah ya Allah. Bila ada rezekinya nukar kita bersyair-syairan, apalagi baca manakib, insya Allah makanan. Nah, makanan aja insya Allah. Jadi mungkin takutan kalau ada makanan aja bawa nasi bungkus dulu. Ya Allah, kelambatan biar caranya aja makan dulu. Nah, ada ngalih kita. Syair-syairnya tuh rame juga ya Allah. Ya Allah ya Rahman judlana bil aman bil wali kutubil akwan al habibus saman. Arabnya lagunya itulah. Dan kita kaum menggawi kena dengan barakat membaca manakib dan puji-pujian kepada Syekh Saman, kita mendapat barakat. Barakat itu kita dapat dari Syekh Saman untuk mendapatkan syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian minggu akan datang sambungannya menjagakan harta anak mana nih? Yang kelima lah, yang kelima meminta ridho kepada sesama keluarga atau kawan tidur. Nah itu sambungannya kita. Mudahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita
dihapus segala kesalahan zahir dan batin seumur hidup, diberi rahmat yang luas. Mudah-mudahan kita tidak dimatikan kecuali kita berjumpa dengan Sayyidul Wujud Sayyidina wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik itu yaqazatan ataupun secara mimpi. Dan mudah-mudahan kita hidup beriman, mati membawa iman, husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah.